70 zon foijjonto Mog jahannamot mare foóñsce, ARSA ye taráre jahannamot mare foóñsaiye de, yiánor kessú proof tará aziya diyé. Héçe bútore guideline or hélaf óibo, tarfore añí onoráre blind goríyore show goríyum, Mogore keéngorí maijjé de gín, Mog mora sábillai Rohingya ókkole bout arzu tamanna gorór, Allar cúkur goró. Truck ot mare mal loiyóre tará aiyér, aiyér de hoçé military loi attack goríbillai, Maungdon mare border or side ot, toi tará rastat aiyér de eçé, tarár mane ki bag ókkol, ziín niki ARSA r fuain ókkol, mujahidin ókkol zaga yíanot mare, te zaga ziín asé, iínot mare tará attack goijjé de eçé, tokriban 70 zon foijjonto jahannamor giros boni giyói, jahannamor malik boni giyói Mog. Kessú body ókkolor photo foóñsaiye, body ókkolor photo onora saiba, dhakotti furasta saito mone hoódde óile onora group ottí saiba. ARSA loi, ARSA loiyóre, Mog bagi loi, tinnán zagat mare maramari óiye, war óiye, jong óiye. Zagar nam óiye de Tombru Lawe Rikka, arekkán óiye de Teicong hoódde zaga, arekkán óiye de Teicong hoilé Baluhal area. Toi arekkán óiye de Meddi hoódde ekkán zaga, tinnán zagat. Duiyán truck ot mare Mog bagiye fura saman loiyóre, tarár mane ki Mog ókkol loiyóre aiyér hare maribillai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hozorot Ulama Ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanor somosto gunare maf ata gorok, tamam musolmanor perecanire Allah pake kúci loi bodoli dok, amin ya rabbal alamin. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore hedayat ata gorok, amin. Zedún báinde dua dorhas goijjé Allah pake fottí zonor duare kobul ata formok, amin ya rabbal alamin. Hósusan Gazar edde Filistinor mozlumore óite, Rohingya mozlumore óite, duniyar kuna kuna zedún musolman mozlumor halotot asé, Allah pake beggúnore nejat ata formok, amin ya rabbal alamin. Mor hozrot ol, aziyar update, emergency update, zoruri update, kessú kúci ó laibo onorattú aziyar update or mare, kessú perecani ó laibo. Toi aziyar part óiye de hósusan 417 nombor part, mor báiyain ol. War or update aziyar gín. Toi update yián or mare foila cúrur mare Arkanor update hoi dahái. ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, 30 tarikot mare, tinnán zagat mare, zobordos maramari óiye de íbat mare, ARSA loi, ARSA loiyóre, Mog bagi loi, tinnán zagat mare maramari óiye, war óiye, jong óiye. Zagar nam óiye de Tombru Lawe Rikka, arekkán óiye de Teicong hoódde zaga, arekkán óiye de Teicong hoilé Baluhal area. Toi arekkán óiye de Meddi hoódde ekkán zaga, tinnán zagat. Duiyán truck ot mare Mog bagiye fura saman loiyóre, tarár mane ki Mog ókkol loiyóre aiyér hare maribillai, military re. Maredde hare, Rohingya ókkolore. Toi jong ibá cúru óiye lóti drama goredde Mog bagiye Rohingya ókkolore matá gona duniyate fura félar, héndilla fucá hóri guná hárilor, marer, detention ot dháli der. Te ar kessúre jasusi gorabar, ar kessúre hátiyar dórat diyóre Rohingyare marabar, endilla halotot mare. Óde óde tará military loi zehón nofarer, mor hozrot ol, military loi zehón tará nofarer nain goríyore ki goijjé? Hátiyar to furai giyói, hátiyar loiyóre aiyér truck duiyanot mare. Héçe tokriban 100or hañse hañse Mog accíl. Toi Tombru Lawe hoódde zaga yíanot, Teicong Baluhali hoódde zaga yíanot mare, Meddi hoódde zaga iínot mare, tinnán zagat 70 zon foijjonto Mog jahannamot mare foóñsce. ARSA ye taráre jahannamot mare foóñsaiye de, yiánor kessú proof tará aziya diyé. Héçe bútore guideline or hélaf óibo, tarfore añí onoráre blind goríyore show goríyum, Mogore keéngorí maijjé de gín, Mog mora sábillai Rohingya ókkole bout arzu tamanna gorór, Allar cúkur goró. Uggúa Mog mari faillé to añárattú kúci lage. Kiyólla Mog igíne añárar jina, marna, lifestyle háram gorí félaiye, mor báiyain ol. Añárar cóñço, bura, juwan, fottí zonor sáte hondilla ottásar ókkol goijjé de ei Mog igíne. Toi añárattú yiánolla buli kúci lage, Allah pakor cúkur goríyum. Allah taala aró héndilla beci beci marok Mog inore. Toi mor hozorot ól, héndilla Tombru, Lawi, Tecong, Baluhali, yar forti Meddi hoóde zaga iínor mazé attack yián óiye, truck ot mazé mal loiyóre tará aiyér. Aiyér de hoçé military loi attack goríbolla, Maungdor mazé border or side ot. Toi tará rastat aiyér de eçé, tarár mane ki bag ókkol, ziín niki ARSA r fuain ókkol, mujahidin ókkol zaga yiánor mazé, te zaga ziín asé iínor mazé tará attack goijjé de eçé, tokriban 70 zon foijjonto jahannamor giros boni giyói, jahannamor malik boni giyói Mog. Kuccú body ókkolor foto foóñsaiye, body ókkolor foto onora saiba, dhákotti furasta saito mone hoódde óile onora gurufotti saiba. Toi yar fore mor hozorot ól, Meddi hoóde zaga yiánor mazé yó 14 zon, héndilla mane ki Baluhali hoóde zaga yiánor mazé yó tokriban háñt zon. Kul milaiyóre mor báiyain ól 70 edde 100 foijjonto Mog mora. 30 tarikot mazé 7 mac 2024 ot mazé óiye de mamala. Toi Allah pakor cúkur, Allah taala ze Mokke aziya añárar Rohingya ókkolor maa boin ókkolor sáte izzotor sáte ottacár ókkol goijjé, Rohingya ókkolore zulum sitam ókkol goijjé, héndilla Allah taala e Mog igínore din ki din hálak gorí felok. Amin ya rabbal alamin. Iya zindilla marer héndilla Allah pake ARSA re aró kuwot ata gorok. Aró mane ki e Mog igínore nicana foijjonto dó hótom gorí felabilla Allah pake ARSA re toufik dok. Amin. Toi ére bútore, ARSA r bútore yó beci beci fuain ókkolore kengori zulum ókkol goijjé, onora hoi faro, endilla Butidongor pathot, Maungdor pathot mazé Mog ókkole dóri dóri ere Rohingyar fuain ókkolore ARSA goribi no hoi hoi zulum gori, tarar hátiyar dóra diye, tura gori ere training diye, jasusi gora baiye, bainde, maijje, guna hári loi. Toi iín mor báiyain ól, ehón kellai añárar koumor bútore munafik beci ói zagonor zoriya ARSA ye goittó sadde yián gori no farer, mouka fadde óile gori fare de. Kellai mouka no der nizor koume. Nizor koume mouka dedde háre? Ducmonore, kafer mucrikore. Zigín moronor sáte sáte hono hisab kitab no solibo, jahannamot zaibo, ziínolla jahannamor Allah pake duniyat táki wajib gori diye. Aziya tamam musolmanor ziín niki añárar Rohingya ókkolor hotá hoi, oinno koumor hotá no hoi. Aziya añárar koumor zoriya mor báiyain ól, aziya añárar báiyain di hórkot gori no farer. Aziya Bangladecot mazé yó hórkot goittó no der, añárar báiyaindore Butidongor mamalat mazé yó hórkot goittó no der. Aziya tará mane aró dóriyore laga der, aró kol goriyore laga der, foto mari foóñsa der, aziya ere ARSA aiccé, ere en gorer, on gorer hoiyore. Koum añárar gín mor báiyain ól, iínor zoriya aziya añárar báiyain di mouka loiyore goittó mone hoódde yián gori no farer, noóile Mog igínore ekdin no laibo mor báiyain ól ARSA ye fight goitte. Kellai añárar koumor bútore ziín munafik ókkol asé, information ókkol dedde yiánolla buriyore. Toi mor hozorot ól, iín óilde Arkanor hál háli, Arkanot mazé ehón filhál 30 tarik, goda háliya, zibá niki 31 tarikka mamala óiye, mamala íbat mazé yó ódode mor báiyain ól, Mog 14 zon foijjonto ódode mar háiye mor báiyain ól. Mogore cuni cuni marer, military yó marer, ódode ARSA yó marer, oinno mane ki tonzim ókkol yó marer. Ére bútore sowal forer de ki, ARSA ye ziín niki DRT manúic ókkol zar ilaj goríbilla, kuccú jan basabilla, Bangladecor ekule zehón hástan loibilla zar, ARSA r manúic ókkole dóri tarare zobordosti gorí 50,000, 40,000, 1 lak tiañ foijjonto demand gorer de yián zana zar. Yá só onora zulum hone gorer? Nizor gíne mor báiyain ól. Aziya só añárar báiyain di hondilla goríyore difa gorer, hár hálotot mazé ducmonor muúntu aziya fissá no dár goi mor báiyain ól, hár woktot mazé ducmonore mane ki juwabi karwai gorat asé mor báiyain ól. Allah aró tarare kúb modot ata gorok, amin. Toi mor hozorot ól, arekkán burai hóbor yián óilde bad news, yiánor mazé hósusan ARSA ye godo háftat mazé ziín niki network komzuri accíl Bangladecot, uggúa bái ódode tockilot mazé hínti añár nombor accíl óit fare, cáyed añáre voice di nohóbilla mana goijjé, nam edde íbar voice nofúnaibilla. Íbaye hoóde, sar, hoóde añárar gór bari zore bane beggún nac ói giyói, añára accílam de boktot mazé, añára accílam de kemp inor mazé, bilkul ARSA hoóde ígine eddur horotal gorí no fare. Ehón ARSA r dol ókkol beci ói giyói, ABPN or folil goli goli ere Rohingya ókkolor górot mazé zulum sitam ókkol gorer de yián báiye hoi daháiye. Hínti 12 zon fuain dóri félaiye de yián báiye añáre zanar, íbar cúddor kúne ristadar asé, hínti dui zonore cóhid gorí félaiye de yián zana zar. Toi onoráre goda háliya yó hoiyé ekkán mamala, duwa alem, ére bútore uggúa alem zibá maijjé íbar, zibár nam añí ére zikir gorí no farir, híbar foto no aiyé, zibá ar uggúa alemore cóhid gorí félaiye, íba óiye de foto añí foóñsai dilam, onorá yó faiyé de óibo, gurufot mazé, ARSA ye sair zonor mazé dui zon dóijje, héçe bútore dunú zonore cóhid gorí félaiye hoóde yián zana zar, lekin yián fura detail loi foto loiyóre onoráre añí faiyé hoilé mottor incállah onorár muúntu ankori aiyóre zanai diyum, mor báiyain ól. Toi nam yó hétte onorare hoiyún, kiyólla iín beggún házzoriya aziya Moge eddur mane ki bol fadde, Moge eddur bol dahái faredde, hórkot gorí faredde, e Rohingyar RSO zibá niki cóndorasi guruf asé, ibár zoriya mor báiyain ól. Agar zodi guruf ibá zodi kafer noóito, musolman óito, aziya honó halotot mane musolmanoré duk nodito mor báiyain ól. Toi índala kemor bútore ABPN or fulic loi miliyóre zulum ókkol gorér odode gór hániye, odode uggúa freedom fighter or uggúa báiye buais diyé de eçe íbaye hoódde, ek torofot mare perecani, gór bari beggún báci giyói, beggún sodor bodor ói giyói, aziya hoindala duk far, faní forer, zor goler, aziya hoindala halotot mare tará guzara gorér, héçe RSO ye góli bade zulum ókkol gorédde, yián zana giyé mor báiyain ól. RSO r fuain ehón hár zagat mare kemor bútore zehón RSA r fuain ókkol zehón fight goittó giyói moidanot mare, tará muka loiyé, muka loiyére najayez faida ókkol tuler, maila fuain, morot fuain, juwan, gura, bura, fottí zonor sáte faida ókkol tuler, ABPN or fulicor sáte. Te gaga faida no tuler, te tar mar nek ókkolore, tar bóinor nek ókkolore dó fúañti loiyére faida ókkol tuler mor báiyain ól. Iín namorot, iín hoiyé de híjera ókkol mor báiyain ól, iín asli morot no, iín maiyalli ókkol. Asli morot uibá ehónor boktot mare zibá niki koumor hókolla difa goríbilla moidanot mare fight gorér, ibá óilde asli morot mor báiyain ól. Kemor bútore asé de iín to támi fini boi táikke de, iín to háru fini boi táikke de, iín to híjera ókkol han fuçai boi táikke de igín. Iín híjera ókkol mor báiyain ól. Iínor bútore hé takot nái, hé hérom nái, ítarar maáin de, ítarar bafain de, ítarare sóiyi zonom diyé de óile, muris hábai zodi zonom diyé de óile, ítara hoçé táito aziya, ducmonor mukabalat mare muúnti táito. Balke RSA loiyére nimile dóliye tará dusra saidottú mari faitto. Zedugún duk aziya Moge di no farer, yáttu boro duk beci de diba honnúa RSO ye mor báiyain ól. Onora nizore nize insaf gorí soiya. Ar RSA hoódde guruf ibáye hómikka samalibo. Ehón to buzá zadde ki, ehón to Mogottú boro jihad goron, ehón halot eddur ói giyói de ki, Mogolloi jihad goronottu boro foros, ehón RSO loiyére jihad goron gan foros ói giyói. Kemor bútore cóndorasi asé de, iín loiyére jihad goron foros ói giyói Rohingyar uore. Añí to yián buzír. Kiyólla Moge zodi 10 zon zodi Rohingyare zulum gorédde óile, 10 or bodolat mare 20 zon zulum hone gorér, kemor bútore asé de RSO r cóndorasi, oinno cóndorasi ókkole miliyóre Rohingyar uore gorér. Tohón yián mare buzá zadde ki Rohingyattu foros hoçé óiye, Arkanor zobinot mare eçé to asól to iín nabase dóile Arkanor zobin yián hállai. Ehón to zulum ótor baáre gorédde igín, ziín niki fuain ókkol tockilot mare giyói uçé freedom fighter zorurot de hísabe hocto hár, mar hár, cóhid ór, zokom ór, híndala fight goríbilla, ziín niki tockilot mare fuain ókkol loi zaigói, kemottú ehón ítara bórfuror sáte, híndala mane fura takotor sáte koumor uore zulum ókkol gorér mor báiyain ól. Lekin ítara na mujahidin ókkol na giyói, lekin mujahidin ókkolor ham to no, kemot mare asó de 10-12 lak báiyain, tuáñrar yó zimmadari. Aziya tuáñra zodi kemore samali no faro de óile tuáñra Arkanor zobinot mare kengori tuáñra nizor wotonore samaliba arekbar hoó sai. Tuáñrar bútore kuwot jozba foida goró, fight tuáñrar gín tuáñra goró. Ehón to foros ói giyói de, ehón mane ki Mog bagi loiyére military loi lorai fore goron fore de, ehón to kemor bútore foroze ain ói giyói Rohingyar uore. Ze zulum sitam raite dine ekzon duizon nilam kurbainna gorur nane nilam di di marer, aró gobi gobi marer, aró elan gorí gorí marer mor báiyain ól. Onora buzón né? Te ítalla mor hozorot ól, e ARSA r torfótti ARSA ye zeddúr fare eddúr gorér Allar waste, tarare Allah ye zeddúr mane ki tarar háte hédmot lobar eddúr lor, lekin Allah pakor hókum zeddúr asé eddúr ódde, yar baáre bilkul noóibo. Allah ziyán saá yían ódde mor báiyain ól, ziyán Allah pake gorábar yíanor cúkur goríyum, muckilat óile yíanor mare sobor goríyum. Toi ehón filhál mor hozorot ól Arkanor zobinot mare jong jari, jong cíçi giyói, Arkanor zobinot mare bari bari marer, uite marer dóile to ite marer, ite marer dóile uite marer. Ehón filhál eçe hátiyaror party ókkol, fúça fúçer awaz ókkol aiyér de, raite dine manúic hár zone report der de ki eçe sirif gulir awaz bade maincór awaz no aiyér. Toi buzá zadde ki jong cíçi giyói de yían, jong eçe soler, jong soler, bari bari soler mor báiyain ól. Military ye ódode drone loiyére attack ókkol gorér, HSK loi attack ókkol gorér, Mog ye ódode drone ókkol loiyére attack ókkol gorér. Ziyánot mare kuccu Rohingya ókkol círa cítta ói zargói, kuccu Rohingya ókkol gaiyel ór. Eçe bútore hondala zalim só mor báiyain ól, RSO r fuain ókkol. Ítara ziín niki índala mane ki Bangladecor ekule zaiyére ilaj goittó zar, hítarar buthore dóri bade ítarare mara dóra gorí, híndala fucá no der de ítarare mara dóra gorí, bañdí rakí mor báiyain ól, aró domki der, tura ARSA goijjó, toi hon Mogore lagai diyum, Mog bagire lagai diyum, tarar mannakore lagai diyum, índala hoó, toi índala 50,000, 1 lak 20,000 hontí dibo? Asé de cis beggún falaiyére, hondala biza furar halotot, hañfedde halotot aiyédde mor báiyain ól. Inor bútore mor báiyain ól insaniyot nái, inor bútore iman nái, inor bútore iman táito aziya uggúa musolman, uggúa musolman ar uggúa musolmanore kengori duk dibo mor báiyain ól. Ibá kengori musolman óile musolman uggúa ar uggúa musolmanore duk dedde óile mor báiyain ól. Musolman hare hoó, yián uddá nisiné ítara. No buzó, nam Muhammod raikké, Ahmod raikké, Usman raikké, Abdul raikké, ite tai zodi te musolman ói giyói, lekin tui házaro nam rakí faribi tui. No buzó, lekin tor bútore amol zodi nái dóile tor nam yián hono házor nam no. Allah hédiyat dok, baki báiyain ókkol endilla golot rastat mare, mane ki toiyar óibilla báfa sinta gorér, itaráre yó Allah taala hédiyat dok, e zalim ókkolore Allah pake nosto nabud gorok, amin ya rabbal alamin. Mor hozrot ól, ehón filhal jong jari Arkanor zobinor mare, Mogor zulum yó jari, ARSAr mane ki harkot yó jari, RSOr zulum yó jari, ABPN or fulicor zulum yó jari. Ín óilde Arkanor hóbor mor hozrot ól. Yar fore añára aiyí internationalor hóbor. Internationalor hóborot mare mor hozrot ól, 12wán foijjonto youth boat zin asé, warship asé, 12wán foijjonto US or torfótti rowana gorí diyé aziya. Kiyólla rowana gorí diyé dé, aññí modot goríyum háre, añár fuare Israilore, Israilore kiyólla modot gorán forer, abbar Israilore marer hone? Yían mare buzá zadde Israilore maribó hone, abbar Israilore modot goríbilla 12wán foijjonto youth boat zodi foóñsa de dóile, te buzá zadde ki US or defense minister e hoódde, no, Ismail Hanire zehón cóhid gorí felaiyé, yíanot mare, mane ki Ayatollah Khamenei ki hoiyé, yíanor bodola añára loiyum. Te yíanot mare itará anytime attack goríbo de yían bout dhila news ot mare bout dhila tweet ókkol goijjé, héçe bútore ekkán tweet lowa zai de ki, yían añára hotte mariyum, hotonot mariyum hoiyére, itarar news ot mare yían likké, ar ekkán news ot mare likké de ki, mane ki 2 din foijjonto cómot diyum zendilla Ibrahim Raisir woktot mare ze mamala uwá goilló, Irane ze mara uwá mailló Israilore, aziya e mara ibar zoriya hozonor jan loiyé. Bolke Iranor bútore te mari no failleyó US or hotá dóri, lekin te tar team e, tar kúfiya agency ye zeéngorí fare éngorí ódode matá gona zinor zoriya aziya tar hañsé cókosto fosar íinoré cúni cúni marer. Mor báiyain ól, yían mare onora buzó, 70 gónta de yáto 2 din 24 gónta thaim diyé dóile, te US ottú feth hóñrani dóri US e toratori 12wán foijjonto youth boat foóñsai di felaiyé, tarfore rakhawal goríbilla. Aziya musolmanor gairot mori giyói kiyólla musolman beggúnore cuwal loi laikké, big loi laikké, hátte US ottú tar, mane ki tar jañsore keéngorí rokíbo, tar fúañti jañs keéngorí nilaibó, balke no fare de duniyai saf maribó buri aró tar fúañti saf dibilla. Duniyai saf mari uore saf no dedde noóile, aró tar fúañti youth boat 12wán ne, musolmane dile dua tattú don no foitto. Hé dugun youth boat ói zaito. Háre musolmanore maribilla, lekin kaferore maribilla, beggúne muk fira fela, fit fura fela. Ei ganolla buri ere Bani Israilor koum inore Allah taala ze dulain goijjé, hítalla háit lak foijjonto Bani Israilor koumore, ei Yahudi ókkolore hondala goríyore, ges di diyore, 15,000, 20,000, 12,000 or dóre endilla ek niyosot mare maijjé de no ni. Kiyólla itará Allah taalar mane ki naformani goijjé, Allar niyomotore nacukorani goijjé. Itará Allar hókumore mane ki feddi felaiyé. Itará 260,000 nobi foijjonto cóhid gorí felaiyé. Pekambor ókkolore hondala tokolif ókkol diyé itará. Itarar uore Allar lanot kiyamot foijjonto komibo de ei Yahudi koum mor báiyain ól. Ítalla mor hozrot ól, koum ibá óilde fitna koum. Aziya onora só musolman beggún aziya hámoc, aziya musolmane musolmanore maribilla takot zura de mor báiyain ól. Musolmanore musolmane modot goribilla takot no zura. Agar musolman musolmanore mare de óile takot asé de. Agar modot goribilla óile takot nai mor báiyain ól. Kaferore óile zodi takot yó asé, modot yó asé, duniyat asé mor báiyain ól. Aziya mor báiyain ól, aziya onora halot só koumor. Yar fore mor hozrot ól, yían mare, mane ki, Iranor torfótti zehón elan yían gorí diyé, tar piñsi gorá terginte toiyari gorí raikké, but yían mare Turkit mare, Jordanot mare, Ijiptot mare, endilla bibinno zaga ókkolot mare, Ismail Haniyar cánot mare protest goijjé tará, aziya ibá keéngorí yóre cóhid ói giyói, ibáre raitor 1ta 2tar bútore onorare hoiyí, sída ibá gusól gorédde woktot mare, ibár kikkirir titái drone loiyóre keéngorí attack goijjé onora báfi só. Aziya onora añára hoóidde no fari, añára onora zair hoçé hointe aiyér, hár ekkán update information hone der, añárar zin niki onora añára mobailor hátot loir, in beggún mobaile update ókkol der. Lekin ítara uitaré target goríbo ziba tarár lisot mara asé. Tuáñra añárar nani gura gura manúic, inore tará target no goríbo. Kiyólla tará zar zoriya duk far, zar zoriya cókosto far, ítaralla buli edún technology igín use gorédde mor báiyain ól. Aziya hon hointe zair, hointe aiyér, hallo hotá hoóir, hare ki hoóir, hátte ki loi, beggún tarár bútore asé data añárar. Lekin aññí tuáñrare foto zin dahái no farir, ín uddú tarátte asé. Yían onora kéyal goijjó. Tóile mobailore hár halote mare Bangladecor halote onora dikór student hon sorkaror hélaf awaz tuille de yían mariyó, ítarare ehón investigate gorér, bicí manúic ókkolor bútore gola félaiye, bicí bicí mara dóra gorér tarare. Aziya só Bangali ókkolore zine aziya lotto diye, zinor baf dadaye lotto diye, inor uddú mane iri no de dóile, tuáñra asó de 12 lak Rohingya, inore ítara iri dibo né mor báiyain ól? Kurecen nica zar dil damakot guli zaibo goi, íte nizor cúddor fuar uddú no saibo, ar to fuaror hotá bad do, decittar hotá bad do, tar kúnor uddú te ar no saibo mor báiyain ól. Ítalla mare Hozorot ol Ismail Hani aziya tañr laifot mare aziya tañr hodún rictadar háit 70 zon foijjonto duniyattú hámicalla cahadot faiyóre duniyattú giyói Allar mare. Mare báinol, Allah taala zinore kobul gore íte ar tái no fare, zinore Allah taala ar bordac gori no fare, e jonnotore deháibilla Allah taala niyamot dibilla zehón erada ói zagói Allah subhanahu wa taalar kudurotot Allah taala íbare tuli fela. Aziya íbar lisot mare aziya háit 70 zon bade íbar lisot mare Allah taala íbare kobul goijjé mare báinol. Sirif kiyólla aziya íba kotol háiye de, íbare kiyólla aziya cóhid gori félaiye de, waja ki, rizon ki? Sirif íbaye mane ki Al-Kassam Masjid ziyán ki asé, Al-Kassam Masjid olla buli aziya íbar fura zindigi, aziya fura zindigi íbar mane ki family ókkol kurbani diye, aziya íba nize kurbani ói giyói Allar mane ki górolla buli, mane ki Baitul Mukaddasolla buli mare báinol. Te aziya onora bafo. Hoó, interviewt mare hoór, hoóde añár baf, añár baf mane ki cóhid óiye, yíanot mare Gazar edde Filistinor masum ókkolor mukabalat mare añár baf cóhid, cóhid no, añár bafottú boro kimti Gazat mare masum ókkolor jan diye de gín. Ódode Ismail Haniye hotá yían hoiyé de tañr wife, tañr zoja cóhid óiye de woktot mare mare báinol. Héndilla Israel aziya ducmone nize hoóde yían kiyólla gori farer, ni ducmone elan gore de yían kiyólla gori farer, yían kiyólla hoó. Yían ói farer de, apuna ókkololla buli, nizor gínolla buli, mare báinol. Jasus ókkol aziya nizor koum ókkolore jasus, añárare boro jasus, añárar bútore technology mobile dali diye de, zin niki añára internetot mare estemal gorir, íba óiye de boro jasus mare báinol. Óite to dui lombor jasus. Ei íba use zodi gori dóile, one dai jowal use gori dóile, íba mare beggún jasus íte gore diye. Hone ziba onora añára zefot mare 24 gonta mare, ebbere homgan 7-8 gonta time di, íba óiye de añárar main ducmon. Mare hozorot ol. Aziya musolman ókkol íbar fisali foriyóre, íbare sóiyi zagat mare estemal no gorónor zoriya musolman beggún aziya ducmonor cikar boni giyói. Zendilla baki uggúa uggúa dine taza taza hár héndilla musolman ókkolore cuni cuniyóre marer mare báinol. Tolla Hamasor torfottú yó, kuccu bái ende hoór hoóde Ismail Hani fura giyói kuccu no mare báinol, Ismail Hani yó mokluk, íbar mehénnot yó mokluk. Bas íbar Allah taalaye héddurolla kobul goijjé de. Mare báinol, yían kiyal rakíba. Añárar kuccu Rohingya bái ende yó golot familyt mare foribá. Házaro Abu Ubaida zagi faribó, házaro Hafez Ataullah sáb zagi faribó, házaro Ismail Hani zagi faribó. En beggún list har hátot? Allah subhanahu wa taalar hátot. Allah subhanahu wa taala fura plan en goijjé, en beggún lika, honnúa bade honnúa aibó de yían. Mare báinol, duniyat mare jab tak ke in solat táibo. Asol hero honnúa, asol power, cokti, íba honnúa? Hozorot Imam Mehdi rahmatullah alaih, íba hon, íba ziyat táibo, íbare zendilla ítarare fura félai farer, thaimor uore jasusi goriyóre, nizor apuna loiyóre. Lekin Imam Mehdi rahmatullah alaihর woktot mare to íba furaibo de mare báinol, ítara furai no faribo. Íbar ekkán balot do hári no faribo, fura Allah subhanahu wa taala power, kuwot, takot dibo mare báinol. Jong en hondilla jong óibo. Goto haliyar part ot yó onarare zikir goijjí. E Yahudi, Kristan inor daba íba honnúa? Imam Mehdi rahmatullah alaih. Fore na Hozorot Isa alaihis salam aibo de. En incállah ekdin onarare buzái diyum, ódode hár part ot mane tura tura gori onarare hoi, mare hozorot ol. Ehón filhal manúic kena gori sotoma faiyé, dilor mare duk faiyé, uggúa mane ki leader giyói, zibar fura zindigi Al-Aqsa Masjid olla buli ere kurbani, tar handan, handan, gura handan thiya giyói. Sirif hotá hoóde ki, ya Allah, tui kobul gor. Ya Allah, sirif tor dinolla, tor mane ki, Masjid Al-Aqsalla. Mare báinol, aziya hone din tañí hone kiyóre dui nozor gori hotá no hoó, hone ekkán cisore borai gori hotá no hoó, hár ekkán jinis Allah pakor Kuranore samme rakí, Allah subhanahu wa taalar hukum mutabik, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik gori giyé, Allah taalattú fosón laiggé, íbare Allah taala enam dibilla loi zaigói. Mare báinol, duniya yián kafer mucrikor hátot no yián, yiánor malik, asmanor malik, zobinor malik, háttan asman, háttan zobinor malik, doriyar malik, paháçor malik, tamam duniyar malik. Íba honnúa? Jonnot, jahannam, janor, laifor, gorib, tongor, biyaram, aram, beggúnor malik honnúa? La ilaha illallah. Mare báinol, onora yá bafo. جس کو چاہیے اس کو رکھے گا، zare saá tare rakíbo. جس کو نہیں چاہیے اس کو اٹھا لے گا۔ Zare no lage tare tuli loi felaibo Allah taala. سب کچھ اللہ کی قدرت کے ہاتھ میں ہے۔ Allah pakor kudurotor hátot mare hár ekkán jinis. اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ اللہ کی چاہت, Allah ziyán saá yían óibo de, Allar cahat be óibo de, mare báinol. Añára جو چاہتا ہے نہیں ہو سکتا۔ Añára ziyán saá yían bilkul ói no fare, Allah ziyán saá yían ó de. Mare hozorot ol, aziya añárar gínor yó de mare de hone, nizor gíne mare de ri. Cúrut hoiyí no ni? Aziya Arab ókkolore mare de ni hone, zin niki hókolla lorer. Ódode nizor gín jasus boniyóre. Mare báinol, Ítallai Allah taala tamam musolman endilla hálotor mazé guzara gorán foribó. Ekkán sáte sáte onoráre yián hoiyúm de ki, mor beinol hayat ennanore kodor gorí, inor fisali fori bade koboror samana mis no goríyon. Hé, yar fore hácoror moidanor samana, ful sarator samana. 1,30,000 bosór, 1,20,000 bosóror samanare ki no goríyon? Forai no felaiyón mor beinol. Hé, in mani zaibo, aibo, zaibo, aibo, lekin Allah taala hotókkonot, hon thaimot hare tulibo, hone ki goríbo, in beggún Allah pake faisala goijjé. Tui eddai ói baze dikí di. In beggúnor loi Allah taala toiyar goríbo de, ibá honnúa zulumore hótom goríbolla Imam Mahdi rahmatullah. Allah taala buzíbolla toufik douk. Mor hozorot ol, aró update onoráre incállah thaimor uore diya zaibo. Kucíyote bizi mikká de hísabe añí zeddúr fari eddúr Allar waste hoór, sóigan loiyón, goltigan no loiyón mor beinol. Ar gurufot mare añáre báinde pasinol mare boyes dodul añí fúni no fari, yián mare mazorot kellai cómo bilkul no fomot de yiánolla buli re, incállah ankorib cómo loire fúni diyún onorár boyes, onorátte mazorot beci báindotte dilor mare duk laibo, ibar añára boyes diya ziya mac ói zargoi, hafta ói zargoi, ibe juab kella no der, balki añí no fúni dile ki juab diyún, yiánolla buli onoráre zanai dir, onorá incállah sobor goriba. Te zeddúr fare eddúr incállah onoráre sóiyi hóbor dibilla kucíc goriyún. Ehón onorá dikór forezi hóbor ókkol, híndilla zútha hóbor ókkol onorá dikór. Na maille maijjé hoór, maille na mare hoór, ekzon moille duizon moijjé hoór, duizon moille sairzon moijjé hoór, onorá hálot dikór. Ítalla zeddúr fare eddúr onoráre Allar waste dir, onorá Allar waste fúniba, Allar waste share goriba. Allah taala añára beggúnore Allah pakor hókum, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabek zindigi gorí faribilla toufik douk. Allah taala koumor báfa sintar aguti dini báfa sinta gorí, koumor yó báfa sinta gorí faribilla Allah taala toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Hósusan Allah subhanahu wa taala Gazar mujahidin ókkolore Allah pake aró mane ki kurbani douk. Allah taala tarare aró kuwot ata gorok. Amin. Aró power ata gorok. Ducmonor mukabela mare Allah taala tarare jit ata gorok. Héndilla zedún duniyar kuna kunat mare difa goribillai mumin ókkole hátiyar tuille beggúnore Allah taala modot ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Hósusan añárar freedom báiyain ókkolore Allah taala mane ki asmanor musibot, zobinor musibotottú hefazot gorok. Allah taala añárar báiyaindore Allah taala hár woktot mare ducmonor mukabela mare jit ata gorok. Amin. Koumor ziyán as asé, as ennanore Allah taala fura gorok. Amin ya rabbal alamin. Zedún añárar báiyaindor bútore buzí no farer, munafekor hálotot mare asé, tarare Allah taala hedayat douk. Hedayat no lage de óile Allah pake tarar hókor uore ziyán behétor yián faisala gorok. Amin ya rabbal alamin. Añí gunagar Allah de fura ummoti Muhammadi Allah dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shab Rahmat.